وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر. Takbirat. Posture number 1. Instruction. Brings hands palms open up to ears and place thumb behind and say Allahu Akbar. Al-Qiyam. Posture number 2. Resection. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Recite this surah or any other surah. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Posture number 3. Instruction. Bend down at waist, placing palms of heads with finger spread over knees. Back is parallel to ground, such that if a glass of water were on the back, it would not spill. Eye looking down directly ahead. A bending at the waist, resect. Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal Azim. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. Then 3 times. Posture number 4. Instruction. While rising from the bending position of ruku, recite سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر. Sajda. Posture number 5. Instruction. Go down to the kneeling position by placing both hands on knees, lowering oneself slowly and easily onto knees, then touch the hand upon the ground so that the following 7 body parts are in the contact: forehead to palms to knees, toes of both feet. Resection. Recite 3 times. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. Posture number 6. Allahu Akbar. Resection. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارفعني واجبرني وارزقني. Allahu Akbar. In the assumed sajda position once more. Posture number 7. Resection. Recite 3 times. Subhana Rabbiyal A'la Subhana Rabbiyal A'la Subhana Rabbiyal A'la. Posture number 8. If the required number of rakats is but 2, the salat would proceed to the next resection. Resection. At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la
इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु. Instruction in the 3 rakat Maghrib or 4 rakat like Zohar, Asr and Isha Salah. You stand up for the remaining rakat after Tashahhud. On the other hand, if it is 2 rakat Fajr Salah, keep sitting and after this recite Darood blessing for the Prophet sallallahu alaihi wasallam in these words. Pastor number 8. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَوْمَ يَقُومُ الْحِسَابِ. Poster number 9. Instruction. Now turn your face to the right, saying Assalamu alaikum wa rahmatullah. Now turn your face the left, saying Assalamu alaikum wa rahmatullah.